aga ta sageli ei ole seda. Me kristlastena oskame ka oma Jumala panna nagu parasjagu vahest paika ja me paneme Jumalat paika just nagu nende oma soovide ja tahtmistega, mis on. Mis valdkonnad kuuluvad Jumalale? No me teame seda, et üks selline suur valdkond on, mida Jumala rahvas ka igatseb ja tahab, on tervise valdkond. Ja Jumala käest me tahame tervist saada, me oleme nagu sellega tegelemas, oleme usus, julgustame üksteist selle koha pealt. No kuidas on? Võtame anna teise valdkonna. Majandus. No nii palju me juba sinna nagu Jumalat nagu ei pane, sellepärast, et noh, kes me usume Jumalas seda sõnasse, me saame sest aru, et seal on see seos. Aga nähtavasti me palvetame vähem maamajanduse pärast. Võib-olla oma selliste esmaste vajanduste pärast me palvetame, aga seda juba vähem. No valitsemine. Kas Jumalal on valitsemises mingisugust pistmist? No Jumal on tegelikult kõige valitseja. Jeesus on kuningate kuningas. Ta valitseb kõike. Aga jälle on nagu selline aru saam, et kristlased tegelikult ei peaks olema. Nõukogude aeg tegi seda väga selgelt, et kommunistid said olla direktorid ja juhtivatel positsioonidel ja kristlaste haridust just kõrghariduse koha pealt püüti piirata, et nad ei oleks nagu võib-olla valmis kõrgemate kohtade võtmiseks ja sellepärast püüti teadlikult hoida nagu sellest valdkonnast eemal. Ja seda tehti üsna edukalt ja inimeste mõtteviisis tehti edukalt ja mina sain seda kogeda eriti siis, et kui me tegime siin selle kristliku partei alguse seal möödunud aastatuhande lõpus, siis olid osad kristlased, kes tulid niimoodi julgelt kaasa, aga paljud vangutasid pead, et teie rumalukesed nüüd lähete siis riigivalitsemissega vahel, et mis te seal teha oskate. Ja no tegelikult rumalus, sellepärast, et Jumala käest tuleb kõik tarkus ja ei ole meil mitte midagi puudu, kui me Jumala käest küsime, kui usaldat Jumalat, ütlen seda julgelt, ei ole ma jäänud kuskil häbisse, kui ma olen selgelt oltnud Jumala peale. Jumal tuleb oma tarkusega ja tema tarkus, tema vastused, tema lahendused on alati tegelikult olukordadest üle ja sellepärast on see nii, et kus sa julgelt usaldad Jumalat, sa saad kogeda, ta tuleb sulle lihtsalt appi. Kui sa teda häbened, no siis ta sulle appi ei tule ka, aga sellepärast julgustan ka selle koha pealt. Ja sellepärast on kõik, võiks ütelda, kõik valdkonnad on Jumala käes. Ja sellepärast ära piira Jumalat mitte kuskil oma elus. Ja sellepärast on see nii, et me ei saa Jumalat mitte millegagi asendada, sest ta on ainus. Ma loen tegelikult mõned nüüd sõnad, mis ma eilsel hommikul panin kirja, nagu ka tänasele päeval juba mõeldes. Ja hakkan siit ühe koha pealt osali nagu isiklikumat, aga siit liigun edasi. Ja Jumal tahab meie meele uuendus. Meie meele uuendus on tegelikult meie kivinenud arusaamade äravõtmine ja nende asendamine uute arusaamadega. See on üsna valuline protsess. Sellepärast, et ma usun sedasi, et me kõik oleme suhteliselt heal arvamuselise enesest, et kui me juba midagi mõistame ja arvame, et need asjad on nii, siis nad ju nii on. Aga Jumal miski pärast oma sõnas ütleb sedasi, et me peame muutuma teiseks meele uuendamise teel. Ja see puudutab meid igat ühte. Seal ei ole üldse erandid antud. Kui saame päästetud, siis Jumal hakkab me meeli uuendama ja asendab uute arusaamadega. Ja see puudutab meie ihu, inge ja vaimu. See on kogu inimese olemust puudutav protsess. Inimese vaim, ing ja ihu on nii seotud, et kui midagi head või halba toimub ühes vääris, kas siis meie vaimus, inges või ihus, siis see tegelikult mõjutab seda kahte veel, mis siis meie olemuses on. Seda mõlemat teist sfääri veel ta mõjutab. Ja sellepärast, et issandat huvitab ka kogu inimese olemus. Inimene tahab vahest oma füüsilises tervises tervenemist ja muutust. Jumal selle juures tahab kohe inges ja vaimus muutust ka. Me näeme seda, et kui Jeesus tervendab inimesi, ta ütleb mõnele, et kuule poeg, su patud antakse sul andeks. Ja siis, kui silmad lahti läksid, siis ütleb, et usu issandasse. Kas sa usud, et mina olen Jeesus, kas ma olen päästi seal Johannes 9. Selle mehe usuga tegeldakse. Füüsilised silmad läksid lahti. Võiks ütelda, et kuule poiss, et sul on nüüd juba palju huvitavad. Siit saadik sa ei ole näinud. Nüüd sa näed. Ja sellepärast on see nii, et
täna tahaks lihtsalt rääkida seda, et kui võrd tegelikult Jumal tahab korraga tegeleda kogu meie olemusega. Ja inimene vahest tahaks niimoodi, et mul on füüsiline näda, Jumal see tee korda. Ära puuduta minu hingelugu, ära puuduta minu tundeid, ära puuduta minu andeks andmisi, ära puuduta minu mingisugused teisi asju, mis mul parasega on. Aga ma tahaksin niimoodi, et mu füüsiline tervis paraneks ja aga ma muud asjadega ei viitsi tegelda. Aga Jumal ütleb, et ma tahan kõik. Ma tahan sinu vaimupästet, ma tahan seda, et su hingelugu saaks korda ja ma tahan samamoodi sulle anda füüsilist tervist. Ja sellepärast vahest jäävad need head tulemused ka tulemata, sellepärast, et lihtsalt kui teistes valdkondades ei toimu muutust, siis see kisub tagasi ja sellepärast nii on. Ja patrude andestus on väga tähtis, uskumine issandasse on väga tähtis ja küllap siis tuleb ka see, mida me oma füüsilises ihus vajame igal juhul kohale. Issand tahab olla meie vaimus isandaks ja ta tahab meie hinge päästa. Sest et see on nii tähtis, ta päästab meie elu, ta päästab meie hinge. Ja see ihu peab olema nii vaimule kui hingele päris heaks koduks. Ja tead, kui on ihu väsind, ei jaksa teha, ütleme, ka vaimuliku tööd. Vahest on niimoodi mõtled, et kuule praegusel hetkel, et noh, hakkaks jutlust tegema või oleks Jumala sõna juures. Kui ihu on väsind, lihtsalt ihu otsustab, et kuule, ma jään magama ja ma lihtsalt magan ja võisid kuulata jutlust, vahest topid kõrvaklappi kõrva ja kuulad. Ja aga tegelikult see saab kuulamata, sest et väsinud ihu otsustas hoopis seda, et praegu puhkame. Ja siis ootad seda hetke, kui ihu on selleks valmis, siis pead ootama seda hetke, et su hing oleks valmis. Ja millal hing on valmis? Kus igasugused mured ära, igasugused tunded ja emotsioonid ära peletad. Sellepärast, et nii kaua, kui sa tegeled nendega. Ja siis alles kolmandaks saab tulla tegelikult, alles saab tulla see hetk, ilus hetk kätte, kus Jumal hakkab rääkima. Kui me ihu ja hingega on juba ühele poole saadud, siis tegelikult hakkab see sündima, et Jumal saab hakata rääkida meie vaimu. Vahest ta teeb seda teate, sellepärast ei pune nägudes, et ta tulebki täpselt sinna. Et siis on niimoodi, et meie ihu pool on välja lülitatud ja meie hinge pool on välja lülitatud sellises mõttes, et me ei ole aktiivselt nendes asjades ja siis on niimoodi, et Jumal räägib nende piltide kaudu. Täna ma ei lähe nagu sinna suunda edasi, aga lihtsalt viitan sellele, et see on ääretult tähtis. Ja need, kes meie oleme siin, ütlen seda ka veel, et kes me püüame vahest issand ees, et võtad oma pliiatse ja paperi, oma kaustiku, hakkad kirja panema seda, et mis sa Jumala eest sa nagu saad. Väga tähtis on just see maha rahunemine. Siis hakkavad nägemused tulema, siis hakkavad, ja ma ütlen, et ära petta ennast nägemustega sedasi, et sa mõtled, et sa pead alati midagi füüsiliselt nägema, sa ei pea. Sa koged väga reaalselt midagi sellist ühtäkki, mis sa lihtsalt tead. Ja see ongi sinu nägemus. Sa lihtsalt tead mõnda asja, sa tead lihtsalt vaimus, mis on sündimas ja sellepärast kiitus Jumalale, et see on Jumala tahe, mis apostlite tegude raamatu teises peatükis 4. päeval Peetrus välja kuulutas. Unenäod, nägemused ja profeteerimised. Ja need asjad kõik kehtivad, need on oma koha peal ja need on vajalikult väga tegelikult meile ja need on väga vajalikult ka kogu meie maale ja ühiskonnale, kus me tegelikult oleme elamas. No nii. Ja nüüd ütlen ühte järgmise asja. Sa ei pea kõike mõistma. Kuidas need protsessid käivad? Sa ei pea mõistma väga täpselt, et kus su vaimu ja hinge piirid lähevad, sest me vahest, noh, ütleme, räägime neid läbi segi, me ei saa sest päris pihta, aga nii me sööme oma igapäevast leiba ka, sa ei tea lõpuni kogu seda protsessi, kuidas need maamahlad sellest leivatükist jagu saavad, kuidas ta lahustub, kuidas ta sul veres ringi liigub, kuidas ta sul rakukesi toidab. No me midagi aimamisi teame, et see nagu seda tähendab. Sa koged ka seda, et kuule, kui süüa saad, et kuule nagu jõudu tuleb juurde. Ja sa seda nagu koged, aga sa ei mõista kõike. Ja polegi tähtis. Inimkond on läbi aegade niimoodi elanud, et nad paljud ei mõista, aga väga paljusid asju praktiseerivad, ka neid, mida nad ei mõista ja sellepärast usaldame siin ka Jumalat oma vaimuliku elu koha pealt. Need protsessid, mida ta teeb ja sellepärast on see nii. Need on võimsad protsessid, mis toimuvad laste eludes, kui nad on lihtsalt meie keskel. Last toimuvad need asjad. Nad ei pea jutust aru saama, aga nad saavad sellest vaimsest keskkonnast aru. Jumal on vaim, see keskkond teeb ise nende juures tööd ja sellepärast kiitus Jumalale, et need asjad niimoodi toimuvad. Issand kannatas ihus olles ja teiseks andis ära oma hinge, andis oma elu. Ja siis, kui Jeesus on ristil lihtsalt, ütleb, et isa, sinu kätte ma annan oma vaimu. Paulus läheb vaimus seotuna Jerusalemma. Need olid üks mõned mõtted, mis ma nagu järjest sain, nendest jutlust ei tule, aga lihtsalt
Ütlen täna välja, võibolla sinul hakkab jutus käima nendel teemadel. Paulus läks vaimus seotuna Jerusalemma. Mida see tähendab? Ma küsisin nagu issanda käest. Vaim juhtis tegelikult tema edasist elu ja tema edasine tee pidi sealt saama alguse. Jerusalemast ta tegelikult vahistati, siis ta tuleb see selline tugev vanglaperiood, kus ta liigub paigast paika vanglast vanglasse ja lihtsalt liigub edasi Rooma poole, kus tegelikult oli eesmärk, kuhu ta pidi jõudma. Ja sellepärast nii ta on, et vaim juhib, vaimusseotuna läks see Pauluse tee, aga kui Jeesus oli ristitud ja Jordanist välja tulnud, ta oli püha vaimu täis, püha vaim tuli ta peale ja vaim juhtis teda kõrbesse kuradi kiusata. Kõik kiusatused ja proovid olid siis seal, mida Jeesus nagu üle pidi elama, need olid kõigele kolmele tasandele. Esimene oli leib, ihu jaoks, võiks ütelda väga otseselt ingetase ja siis oli Jumala teenimise tase, vaimu tase, et kummarda mind. Nii et kõik need tasemed, mis tegelikuses on sellepärast, et see teine tase, et kus sa saad nagu, noh, ütleme, siuksed tunnustuse ja hüppad alla kuskilt ja Jumal sind hoiab ja saad siukse sensatsiooni osaliseks. Ja kolmandaks oli see, et sa pead tegelikult Jumalat kummardama. Jeesus pidas kõik need proovid laitmatult vastu ja sellepärast kallid, Jumal tahab. Esimese Tessaloonika 5.23 on öeldud seda, et sinu vaim, hing ja ihu säiliks ilma laitmata issanda päevaks. Jumal tahab seda kogu meie olemust nagu sellises mõttes kätte saada. Ja see on väga terviklik ja hea protsess, mida Jumal on tegelikult meie juures tegemas. Ja sellepärast meie ei tohi eelistada mitte ühtegi sfääri. Sellest peab olema see harmoonia. Ja see, need kolm meie olemuse osa peavad koos eksisteerima harmoonias ja rahus. Ja sellepärast me peame issandat teenima vaimus, hinges ja ihus. Me tuleme ihulikult kokku, me teenime issandat, me tuleme täitsa, see on meil üks ihupingutus asi, me valmistume selleks, me puhkame selleks, et tulla issandat teenima. Ja hinge lugu on samamoodi, et hing jää vait, nagu Taavet ütleb oma lauludes, et jää vait, et ma tahan tegelikult minna Jumal ette. Hinge pead sundima lihtsalt vait jääma vahest ja andma talle käskusid kätte. Ja siis on nii, et isa otsib, kes teda tões ja vaimus kummardavad, nii see on olnud kogu aeg. Nii Vanatestamendi kui Uue Testamendi päevilt me leiame seda terviklikku teenimist. Me armastame oma Jumalat kogu omast jõust, kogu omast hingest, kogu oma meelest, nii nagu see on öeldud. Ja sellepärast me Jumala teenimine on sellisel moel. Kui Israel tuleb Egiptusest välja, siis nad tulevad kõigega. Tulevad kogu rahvaga. Väikesed ja suured, noored ja vanad, kuld ja õbe ja karjad ja nad ütlesid, et me läheme selle kõigega, läheme tegelikult Jumalat teenima. Ja sellepärast on see nii, et kogu see olemus, mis meil on ja kõik see, mis meil, mida me omame, tegelikult Jumal tahab, et see oleks tema teenistuses. Ja nii see on tahabki, et me oleksime siis rikkad iga hea teotarvis ja tema on siis see kõige Jumal, kus ta tegelikult tahabki valitseda meie elu kõikide olukordade üle. Tulen veel korraks tagasi nüüd nagu riigi koha pealt. Ütleme, et riigil on tähtis on rahvastik. Me loeme kogu aeg ikka ka seda rahva arvu, ikkagi iga riigi koha pealt. Kui riigist on juttu, palju seal inimesi on. Meil on pisike riik ja kiitus Jumalale, need oleme püsinud, aga üks väga oluline asi on rahvastik. Rahva arv palju sünnib, palju sureb, seda kogu aeg tegelikult loetakse. Kes seda teemat peaks valitsema? Rahvastiku teemat peab valitsema Jumal. Iga inimese elu kingib Jumal. Kõik on kingitused tegelikult vanematele, kõik lapsed on Jumala käest kingitus. Vanadel on nad krooniks ja siis ütleme, vanematel on need tasuks ja vanavanemad saavad seda krooni osaks. No nii, majandusest juba natuke rääkisin. Jumal tahab sekkuda majanduses, no vaimulikust elust rääkimata. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et seda vaimulikku elu vaakumit tahetakse täita ka ükstav puha, mis millega. Lihtsalt nägin sellist väikest videolõiku, kus Venemaal sõdivad uute õigeusu kirikute ehitamise vastu inimesed, ütlevad, mis te teete siia parki ja mis te teete siia sinna. No lihtsalt mingisugune tehtud, kui tähtis see teema on, aga näed, siuke teema oli korraks üles tõstetud. Aga millest see tuleb? Need inimesed, kes elavad ilma Jumalata, nad niimoodi mõtlevadki seda, et mida seda kõike on vaja. Tegelikult on väga vaja, et üks rahvas teeniks Jumalat, sest Jumal paneb tähele väga seda olukorda nagu tervikuna, mis rahvast hulgas nagu toimub. Ja sellepärast on see nii, et teeme nüüd lahti
viies Mooses 28. Ja teeme nagu sellise pilguga lahti, et mis seal nagu toimub. Millised ministeeriumid peaksid olema ühes riigis? Me teame, et ega ministeeriumid ei ole mingid kindlad asjad. Neid võib sulgada ja neid võib uusi teha ja neid võib muuta. Ja eks riigid ja rahvad teevadki aeg-ajalt neid asju, mis nad tunnevad, et tähtsamad on. Ja siis pööratakse nagu tähelepanu nendele teemadele. Aga viies Mooses 28, kuidas Mooses on kirja pannud, räägib seda, et kui sa kuulad Jumala häält, pead hoolsasti kõike tema käske, siis Jumal tõstab sind, issand su Jumal, kõrgemaks kõigist rahvast maa peal. Kallid, me tahame suureks saada, me tahame Eestimaal saada oma mingisuguste e-lahendustega, kõik otsivad oma mingit Nokiat, nagu me ütleme, et soomlased said korraks oma telefoni, nagu sellised, et sellega olid maailmas tuntud. Aga kallid, meil on võimalik olla tuntud sellega, et me tunneme oma Jumalat ja kuuleme tema häält. Sellepärast, et võtta, siis Jumal toob sellise nii kompleksse õnnistuse, et teised ei saa sellest mööda vaadata. Kui tulid ärkamised mõnesse paika, see ütleme aastat tagasi, need nelja linna kogemused, kui olid ärkamised, siis see oli nähtav, mis tegelikult sündis ja sellepärast on see nii, et Jumala hääle kuulmine kõige tähtsam asi. Ja sellepärast ma täna räägin seda asi. Katsu võitu saada oma unisusest, katsu võitu saada oma mõtetest, mis sind ründavad, katsu võitu saada kõigest nendest muredest, mis segavad. Sest et nii kaua, kui sa Jumala häält ei kuule, mitte midagi sa ei saa. Sa oled sama targalt tagasi. Sest vaata, kui sa kuuled ta häält, siis ta tõstab sind kõrgemaks. Aga kui sa ei kuulnud, sa ei tõsta sind kõrgemaks. Sest et vaata, see sõna on vaja kätte saada. Pastor Tiisenko eile ütles, et vaata, see sõna on su relv, kui su käes. Efesuse 6 sa paned selle sõjavarustuse selga. Aga tead, tegelikult me vist teeme tsirkust selle sõjavarustuse selga panemisega. Me teemegi niimoodi, me loeme selle Efesuse 6 ära ja siis mõtlen, et Jumal on mundris. Aga tegelikult on sul, vaata, see sõna on sinu varustuses. Kui Peetrusel öeldakse, et astu vee peale, siis sa lähed selle sõna peale. Vaata, siis on see tõeliselt tegelikult, millega sa midagi nagu ära teed. Muidu sa oled lihtsalt paraad mundris ja et vaadake mind, et ma nüüd nagu panin ennast ilusti riidesse. Aga sõtta sa tühja veel selliselt ei lähe. Sa lähed sõtta selle sõnaga, mida sa tegelikult Jumala käest said, konkreetse olukorra jaoks. Sa lähed selle konkreetse tarkusega, mida sa said. Ja sellepärast on see niimoodi, et sa pead kuulma seda Jumala häält. Ja siis oled sa õnnistatud linnas ja siis sa oled õnnistatud maapiirkonnas. Oled väljal õnnistatud. Siis on õnnistatud su ihuvili. Jumal tuleb esmalt, tuleb tegelikult rahva juurde. Ta tahab rahvast õnnistada, rahva rohkus on kuningu uhkus. Ja Jumalale meeldib väga rahva rohkus. Me näeme, et taevas on rahvast lugematul arvul. Ja sellepärast iga inimene, kes siin maa peal iganes sünnib, ta ei sünni mitte selle maa jaoks, ta sünnib taeva jaoks. Sest et elu on antud Jumala poolt taevast ja Jumala plaanid on igavesed plaanid inimese jaoks. Ja aga siin on mingisugune see kommunistlik mõtlemine tulnud, et plaanime perekonda, tapame lapsi ja siis on nagu mingisugune tarkus siin vahel. Absoluutselt vale asi, sellepärast, et Jumal kingib elu. Ta loob taeva ja maa, ta on kõige Jumal. Ja sellepärast on, see on praegusel hetkel, ta loob uue taeva ja maa. Aga need inimesed võetakse siit selle maa pealt. Ja sellepärast on see, noh, ütleme, et me ei tohi sellest segadusse lasta, vaid et see on võimas Jumala plaan, kuidas ta tegelikult inimesi tahab. Ta armastab inimesi, ta tahab meiega olla. Jumala telk on lõpuks inimeste juures ja me oleme tema rahvad. No nii, no meid huvitab võibolla rohkem see, et maapinna saak ja su karja juurde kasv. Ja su veiste vasikad ja su lammaste kitsed ja talled. Ja sellepärast on see nii, et me näeme sedasi, et see oli nõukogude ajal juba oli nii, et sigalasse läksid, pidid valgekitli selga panema, et sigadel kahju ei sünniks. Sellepärast, et see oli tähtsam teema, kui inimesed võiks ütelda. Sellepärast, et inimestega võis kiiremini teise otsused, aga loomad olid tähtsad, sest süüa taheti. Ja niimoodi käituti ja nii need asjad olid. Nüüd, aga Jumal tahab tõesti õnnistada seda ka. Ta õnnistab su korvi ja su leivaküna. Järgmine tuleb kaitseministeerium. Kaitseministeeriumi koha pealt on öeldud, seda sa kuulad Jumala häält, siis vaenlased lihtsalt lasevad jalga. Kes kipuvad su kallale, pannakse kaotust kandma, nad tulevad su vastu, aga seitsed teed, nad põgenevad ära. Ja sellepärast on see niimoodi, et kaitseministeeriumi asi oleks kuulata Jumala häält ja kogeda sedasi ja vaadata sedasi, kuidas vaenlastega lihtsalt Jumal käitub, kuidas ta lihtsalt saadab minema, laseb kuulda hobustirnumist või suure sõjaväkära või vahet ei ole, kuidas ta selle korraldab, aga igatahes ta ära neid saadab ja ta on. Siis issand käsib olla õnnistusel kõiges sinu aitades ja kõiges, mille külge sa paned käe, igasugune tööstus ja tegevus, Jumal tahab õnnistada, Jumal tahab ülendada endale pühitsetud rahvaks, et kõik maailma rahvad näeksid ja siis on veel korratud, et ikka su ihuvili, karja kasv, maapinna saak, kõik need asjad,
mida Jumal tahab anda. Annab õigel ajal vihma, õnnistab su kätte töid ja paneb sind peaks, paneb juhiks, siis tuleb juba rahandusministeerium, et sa võid teistele laenu anda, aga ise ei tarvitse laenata. Siis räägitakse seda teemat, et rahadega on nii. Ja sa lähed ikka üles poole ja vaimulikus osas, et ära teeni teisi jumalaid, vaid teeni ainult seda ainukest jumalat, sellepärast, et võtta, me peame seda ainukest jumalat teenima, sest et teist jumalat ei ole. Sest et õnnistused on, riigil on hea, kaitse on olemas. Vaadake kohtumõistete aega või kuningate aegu, kuidas oli rahu ja õnnistus, kui jumalat teeniti. See oli ainult koos minuga. Jumalat ei saa asendada mitte millegagi, sest mind on üks. Jumal on üks. Ja kui me tema ära lükkame, siis teda lihtsalt ei ole. Ja sellepärast on see, et kuidagi seda asendada ei saa. Jumal on asendamatu, aga ilma temata ei saa. Ja sellepärast on nii, et kiitus Jumalale, et Jumal on valmis meid õnnistama, aga me peame tema tingimustel vastu võtma. Ja teie lahendate vahest oma laste ja vanade ja probleeme nagu kuidagi eraldi, aga minul on alati tervik. Ja ema ihust alates kuni vana eani on mul head plaanid iga inimese jaoks olemas. Õpetaja Andres Mäevere vanast ikka armastas ütelda seda, ütles, et noh, kuidas on nagu linna eelarvest vahest rääkisime, siis ta ütles, et ikka, noh, et see tekipub ikka lühik olema, et umbes, et kui pea katad ära, et siis on varbad paljad, aga kui varbad paned katad ära, et siis ikka pea jääb välja. Tekijalt, et ikka see eelarve tekk on lühikene, et sellest nagu kõigil jätkub. Meie Jumala eelarve tekk jätkub igale poole vanadele, noortele, kõigile, ei ole mingit varbad ja pead paljad meil. See linna oma ilma Jumala õnnistuseta paraku nii jah, et ega see pole vale ütlemine tal olnud. Aga sellepärast nii ta on. Ja Jumala plaanides ei ole katmata ala. Ta ei ole teinud seda, et kuule, tekk lühiket tõmban kuskilt ära. Ei, ta ei tõmba kuskilt ära, vaid ta katab kõike ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest. Ja Jumala käes on kõigelikult kõik valdkonnad. Nüüd, kas sa panid ühte asja tähele? Mis ministeerium puudus siin viies Mooses 28a? Puudus sotsiaalministeerium ja puudus tervishoid, puudus üldse see haigekassa, sest seda ei oldki. Absoluutselt ei oldki. Jätte, Edenis ei olnud ka haigemajasid. Ei olnud kiirabiautosid, ei olnud haigemajasid, ei olnud mingit supikööki, et vaesed tulge sööma. Puudusid need asjad Edenis. Sest et vaata, Jumal ei loo mingisuguseid haigemajasid ja supikööke. Või ta ütles, ma õnnistan need kõiges. Absoluutselt ei ole mitte mingisugust vajadust. Ja pane tähele selle õnnistuste poole peal, pane tähele, absoluutselt ei ole haigustest juttugi. Absoluutselt ei ole haigustest juttu. Haigustest on jutt siis, kui sa ei kuule Jumala häält. Poole peal on jutt, kohe tuleb edasi. Ja kohutavalt palju haigustest on juttu siin järgmine osa. Ja sellepärast on niimoodi, et nad, ja siis on niimoodi, et kui sa ei kuule Jumala häält, ja ei pea seda kõike hoolsasti, siin juba 15 salm hakkab rääkima. Siis on, tulevad kõik need neetused ja need tabavad sind. Oled neetud linnas ja oled neetud maal ja kõik need korvid ja leivakõnad ja ihuvili ja veised ja vasikad ja maapinna saak. Ja vaata, ja mis asjad, siis tuleb, täitsa uus sõnavara tuleb siis sellisel hetkel. Enne me ei räägita absoluutselt nendest asjadest. Ja siis räägitakse neetustest. Siis räägitakse segadusest. Inimesel on segaduses. A poole peal segadust ei ole. B poole peal juba tuleb segadust küll. Siis on mingisugune ähvardus. Siis on riiud, siis on paanikad, on ärevused, on irmud. Siis on igasugused katkutõved. Siis on kõhetustõved, palavikud, põletikud, kuumatõved. Siis on need põuad ja viljakõrvetused ja viljaroosted ja kõik need asjad, millest on räägitud. Siis issand lööb sind nende katkumuhkudega, kärnadega, sügelistega, hullumeelsuse, sõgeduse ja meelte segadusega. Ja põhimõtteliselt kallid, võtta, kui me loeme seda, et siin on nagu üks selge joon vahel, kus seda on ja kus seda ei ole. Aga meie praegusel hetkel kristlastena tahaksime elada just kui selle mingisuguse B-poole õnnistuses, et meil on niimoodi, et ja riik ütleb seda, et tegelege sotsiaaliga, toitke vaeseid ja hoolitsege haigete inimeste eest ja tegelege nagu selle poolega. Aga paratamatult sellega tuleb tegelda, sest see on olemas. Aga pane tähele, kuidas see Jumala plaanides oli. Jah, Jeesus ka tervendas haigeid, toitis inimesi. See kõik on õige. Aga täna ma räägin sulle kõigepealt seda, et kui sa oled Jumala õnnistuses, siis need osad asjad lihtsalt kaovad ära.
Kui inimesed tulevad Jumala juurde, siis tegelikult paljud halvad asjad ära kaovad. Läänemaal oli see, kui inimesed tulid Jumala juurde, vargused kadusid ära. No kus kohta nad kadusid? Sinna nad kadusidki, sest inimesed said uueks. Ja mitte midagi muud. Kuidas saab kuritegevusele piiri panna? Kuidas seda saab teha? Kas rohkem politsei jõudusid või rohkem rahvast Jumala juurde? Odavam oleks kindlasti rohkem rahvast Jumala juurde. Sest et asi see siis, et lihtsalt, et me teeme neid igal ühel valvuli kõrval, et siis võib-olla saame hakkama, et kui igal ühel keegi valvab kõrval, et ta eriku siis. Ja sellepärast kallid, me Jumal on kõige Jumal ja sellepärast minu igatsus on täna, kui ma räägin seda, ma tahan, et Jumal oleks kõikides alades tegelikult olemas. Ma sain tegelikult selle julgustuse väga tegelikult kolmapäeval, kui olin Riias ja pastor Aleksei Ljev rääkis nagu oma sõnumit ja ta rääkis kuninglikust peresterkonnast. Ta rääkis seda prohveti Jeremia näital, kuidas prohveti Jeremia oli kuningas Sitke kõrval. Ja kuidas ta rääkis, et kuidas kuningas Sitke seal kolmal korral teda kutsub nagu välja, aga tühjagi ei kuula. Kallid, see on vahest, mus on meiegi kogemus. Ega seda kristlast ja uslikku inimest ja jumalast, ega seda palju kuulata ei tahe. Sugulased ei taha kuulata, töökaaslased ei taha kuulata, valitsed ei taha kuulata, vahest viisakusest kuulavad, vahest viisakusest midagi küsivad, aga iga nad päris nagu kuulata ikkagi ei taha. Isegi õed ja vennad ei taha alati üksteist ära kuulata nagu nendes asjades. See käib nagu selliselt. Ja prohvet Jeremia elus oli see korduvalt ka. Ta räägib, tal on sõnum Jumala käest. No kuule vangi pannakse, siukes sõnumid räägid, et me paneksime vangi. No mis ähvardused praegusel ajal on? Räägite äkki siukest juttu, et me ütleme, et seda see on viha kõne ja sellepärast peaks hoopis teid vangi panema, et te tõtt räägite. Ja see, sest et te räägite välja, et inimesed teevad pattu. Ei tohi välja rääkida seda, et inimesed pattu teevad. Et las inimesed teevad seda kõike, mida nad tahavad ja et inimene on kõige mõõde, see on see humanism, mida tahetakse, et siin selles maailmas on. Kallid, Tartusse pidi tulema ju siukene kool, kus lapsed otsustavad, et mis seal koolis tehakse. Ja need isegi need kooliasutajad on sellised, kui lapsed otsustavad, et nad ei taha isegi neid näha, siis nad ütlevad nendele, et te ka kaduga siit minema. Tead, loed ja mõtled, et kuhu on mõistus jõudnud. Jumala sõna ütleb, et kasvatage oma lapsi. Ja siis on niimoodi, aga me teeme niukese kooli, kus lapsed hakkavad kasvatama. Ja milleks seda vaja on? Milleks seda tagurpidi asja on vaja? Milleks neid sellised eksperimente on vaja? Ei tea, aga see, me oleme siin sellises maailmas, kus asjad on tagurpidi. Ja me näeme seda, et ei taha rääkidagi siin, mis asjad on. Kas oli juttu A poole peal abielulahutustest? Ei olnud. Oli pere juurde kasvust juttu. B poole peal, kui ma võtan siit 5. Mooses 28 veel lahti, 30 salm. Sa kihlud naisega, aga teine mees häbistab tema. Kohe on abielu probleem sinna ka programmeeritud. Abielule tullakse vahele, rünnatakse, mis kasi hakkab seda kohe lõhkuma. Sa ehitad koja, sinna ei saa asuda. Sa istutad viinama ja sa ei saa seda kasutada. Härk tapetakse, su silma all sellest sa süüa ei saa. Su pojad ja tütred antakse võõrastele rahvastele. Me näeme seda, et rahvad lähevad laiali. Nad kaotavad oma rahvusi, kõik, kes tegelikult laiali lähevad. Paraku ta nii on. Sinu maavili ja kogusud töötulu 33 salm. Selle sööb ära tundmatu rahvas. Sa oled rõhutav ja tõugatav kogu aja. Ja siis on jälle need, siis on veel, kus need paised tulevad põlvedele ja reitele ja jalatalast pealaeni. Ja sa külvad palju seemet põllule, kogud pisut 38 salm, rohud irtsud õgivad, sa istutad ja harid viinamägesid ja veini sa juua ei saa, aga siis on need ussid on seal kallaleks. Õlipuud, nende viljast, et ilma marjad varisevad maha, sa sünnitad poegi ja tütreid ja need ei jää sinule, need lähevad vangi. Ja võõrassu keskel tõuseb kõrgemaks, sõna jääd sabaks ja lihtsalt sellepärast 47 salm võtab selle asja väga lihtsalt kokku, ütleb, et sa ei ole teeninud issandut oma Jumalat rõõmuga ja heas südamest kõige külluse eest. Ja sellepärast täna ma usun sedasi, et teate, see ei ole nalja üleskutse, kui mõtlen, et kuule, et kiidame Jumalat, teeme seda rõõmsalt. See ei ole nalja üleskutse, et ohverdame rõõmsalt. Me peame selle rõõmuni nagu jõudma selle asja juures, sest et Jumal tahab seda näha, et me teenime teda rõõmuks. Et see ei ole mingisuguseks kombeks või mingisuguseks selliseks asjaks, sest et talle absoluutselt see ei meeldi. Ta tahab seda näha, et me teeme tegelikult päriselt parima. Malakia raamat räägib sellest ja ütles, et te toote preestit, te teete selle nalja praegusel hetkel. Te toote minule selle lombaka ja pimeda ja toote ohvriks ja Jumal tuleb selle vastu, ütleb, et vaata, sellisel moel ma tegelikult ei taha absoluutselt teid õnnistada.
tunnistada ja ma ei tee seda. Ja sellepärast Jumal paneb väga tähele, kuidas me teda tähele paneme. No nii, mõtlen ühe hetke, et kumbas suunas ma lähen. Kas jagan teile seda natukese veel, kuidas pastor Alekseelid jääb jagas Riias nagu selle Jeremia ja sitke suhteid? Kui sa oled valmis kuulama, on siin keegi, kes ütsiks veel kuulata. Ma natuke jagan teile. Ma usun sedasi, et pastor Aleksei on vaata väga sellise praegu ühe niisuguse tugeva mõtteviisi all, mis puudutab viimast konverentsi teemad, et need valvurid müüri peal või mis on ka Iisraelis uuesti tulemas see konverents. Seal on niimoodi, et kuningad ja preesterid ja profetid. Ütleme nende koos olemine kuninglik preesterkond. Milles on asi? Asi on vaata selles. Jumal ei tee mitte midagi ilmutamata oma nõu oma sulastele profetitele. Ammuse 3.7 ütleb seda siit. Kogu informatsioon, mida Jumal tahab ilmutada, ta ilmutab oma profetitele. No me teame, me profetitega oleme vahest hädas, oleme ise siin hädas olnud, et profeteeringuid loed ja mõtled, et kuidas nendega on. Ei hakka täna seda profetite õpetust tegema, aga igal juhul Jumal tarvitab ja ta ei muuda seda taktikat. Ta tarvitab, ta tahab, et profetite kaudu leviks sõnum. Nüüd on niimoodi, et kuhu see profetite sõnum peab levima? Kas see on siin lihtsalt, et on kuskil Jumala kojas ja kuningad seda ei tea? No siis on tast väga vähed kasu. Tegelikult Jumal tahab, et see sõnum jõuab kuningateni. Praegusel hetkel on see periood, kus enamus, sest meie ministrid on kõik endale, noh ütleme, palganud nõunikud. Normaalne oleks, kui oleks palgatud vaimulikud asjatundjad samamoodi. Sest et osa informatsioon on kindla peale ainult seal. Et mis tuleb õnnistuseks heaks, sest Jumal ilmutab neile. Me teame, et valitsustel ja kohtadel on vahest igasugused maagid ja nõjad, kui võtsime selle Egiptuse aega või mis iganes. See vaimulik pool on olemas. Ja siis, kui ei olnud keegi, kes unenäo ära seletab, siis kutsuti Joosep välja, et Joosep tuli seleta ära või Daniel tule appi Nebukadnessarile. Sellest, et lõpuks on tarkus ju tegelikult Jumala käes. Ja sellepärast täna näed, lihtsalt tahan ütelda sedasi, et harjutame selle mõtteviisiga, et meie maal on vaja seda, et meie juhtide juures on vaimulikud nõuandjad. Sest et teisiti ei tule õnnistust, sest et on vaja kuulda Jumala häält, siis läheb igas ministeeriumis hästi. Ja siis on haigekassal vähe tööd ja sotsiaalministeeriumil on vähe tööd, sest et teised ministeeriumid on selle maa nii ära õnnistanud, et nendel ministeeriumitel on vähem. Ma mäletan seda perioodi, kui olin ise Võru linnasse sotsinõunik, siis vaata iga üks, kes teeb oma ala, siis on siukene nagu tagurpidi mõtteviis, et vaata, minu ala peab minema suureks, aga mina otsustasin kohe sedasi, et ma ei taha näha, et Võrus saab supiköök, et kõik inimesed käivad supiköögis. See ei ole absoluutselt minu idee, ma tahaksin näha, et siin on need vähe neid inimesi, kes sinna peavad minema. Ma ei saa tahta seda, et aga minu eriala on nii võimas, et ma olen kõigile vajalik, ma tõstan kõigile kulbiga suppid. See on ju jama tegelikult, mida ma tahan. No ei saa ütelda, et meie eesmärk on, et Eestimaal oleksid maailma suuremad haiglad, et kõik inimesed oleksid haiged ja oleksid haiglates. Et siis ma olen midagi saavutanud. Aga ometigi ärilises mõttes võibolla kellegel olekski see kasu. Või kõik oleksid vanad ja viletsed, et kõik peaksid olema vanade kodus, aga las 100-aastased löövad tantsu hoopis koguduse keskel, et nad ei pea olema vanade kodus. Et me võime selle asja tegelikult pöörata teistpidi, kui me mõtlema hakkame, sest aga kui sa tegeled mingi erialaga, mulle nii meeles oli, see ei ole praegu pliiatsid. Nõukogude ajal lugesin, et kapitalistlikul maal, et istub seal kontoris ja toksib pliiatiga vastu lauda ja matuse kontoriga oli tegu ja siis kuuleb, kuidas tema klientid mööda kõpsivad ja lähevad, et ikka ootab, et millal juba minu klientideks saaksid. Et need, kes veel elavad maa peal, et tema tahaks matta, sest et tema eriala on see, et ta tahab matta muudkud. Ja sellepärast kallid, aga see on nii tagurpidi värk. Jumal tuli tooma elu ja seda üli rohkesti. Ta tahab meid õnnistada ja ta on olnud kogu tarkuse tegelikult eluks ja Jumala kartuseks oma sulaste profetite kätte. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me Jumal on nii hea. Teeme nüüd lahti, loeme siis profeti Jeremia raamatut. Nii kui natuke juba lugesin, sest ma pidingi Jumala ees otsuse tegema, et Jumal, sa oled kõige Jumal, ma otsustan sind, et tänane jutlus tee nii täpselt, nii kuidas tuleb, sellepärast, et mina ka ei tea, mida ma suudan ja saan täna rääkida, aga teeme lahti Jeremia 37. peatüki. Kuningas Sitke saab siis oma ametisse. Ja teate, kes ta ametisse paneb? Nebukadnetsar pani Juudamaale kuningaks. Kuningas Sitke esimene salm ütleb seda. No ütleme, et Nebukadnetsari võim juba mõjus Juuda peale ja tema käes sai Sitke oma positsiooni. Aga siis teine salm ütleb seda, et
aga tema, siis tähendab kuningas Sitkia, ja ta sulas, et ega maa rahvas, nad ei võtnud kuulda issanda sõnu, mis ta rääkis prohvet Jeremia kaudu. Prohvet oli enne Sitkiat juba, eks, aga nüüd nad ei pane tähele neid asju, ei taha kuulata, mida prohvet Jeremia räägib. Aga ühel päeval siiski kuningas Sitkia ütleb niimoodi, et tal oli kriitilisem olukord, kolmas salm ütleb, et palu ometi meie eest issandat meie jumalat. Ja mille pärast see lugu oli, Kaldia rahvas tuli tegelikult vallutama juudat. Ja nüüd sellel hetkel kuningas ütleb, et kuule, küsi, kas jumalal on midagi ütelda. Jeremia ei olnud siis veel vangi pandud, käis rahva olga sedasi tagasi seal. Ja nüüd on nii, et Jeremial on kindel vastus. Ja sellel hetkel juhtub üks selline manööver veel. Kui Kaldia sõjavägi oli tulnud Jerusalema vastu, siis ka Egiptusest tuli Vaaro sõjavägi välja ja Kaldia sõjavägi lahkus lihtsalt sellepärast, et Vaaro sõjavägi tuli. Lihtsalt suurriikide vahelised väikesed siuksed kartused oma vahel. Ja nüüd Juuda mõtles sedasi, et kuule kaldiased läksid ära. Aga prohvet, kelle käes oli informatsioon, ütleb 8. salm. Ja kaldiased tulevad tagasi ja sõdivad selle linna vastu ja nad vallutavad selle nüüd põletavad tulega. Ja selle sõnumi ta annab nüüd kuningas Sitkiale. Et ärge petke ise endid mõeldes, kaldlased lähevad kindlasti ära meie kallalt, sest nad ei lähe. Ja pane tähele, kui võimsalt tegelikult Jeremia räägib kuningas Sitkiale. Kuigi te lööksite kogu kaldialaste sõjaväge, kes sõdib teie vastu ja neist jääksid järele ainult haavatud mehed, siis tegelikult need haavatud tõuseksid püsti ja igaüks oma telgis seal ja nad põletaksid selle linna tulega. Ta ütleb, et see on nii kindel, et isegi kui see sõjavägi ära haavata ja nad on haavatud oma telkides magamas, siis need haavatud tõusevad ja põletavad selle linna tulega ära. See oli nii kui Volbri päeval ükskord, kui siin Võrus oli, et haakubu, suur unnik, mis seal oli, seal ütleme koos seal kooli tee peal, siis oli niimoodi, et need Volbri peopidajad ei suutnud 3 korda seda süüdata. Aga siis tulid lapsed pärast seda ja põletasid selle hunniku hommikuks ära, et hommikuks oli see maatasadus oli kadunud. Ja sellepärast on niimoodi, et see oli ilmne märk sellest, et seal oli niimoodi, et me palusime tollel hetkel, et see lõke ei süttiks. Aga meil oli vaja ka seda märki, et see siiski on selline asi, mis põleb, sest et kui ta oleks jäänudki see hunnik sinna, nagu üks mälestusmärk, et palusime ja need ära ei põlenud. Aga siis oli Jumal lubas täpselt nii näha, et need, kes tahtsid põletada oma pidu pidada, võtsid oma kõlarid maha, pidu jäi ära. Ja siis tulid lapsed, näitasid, et aga see on põlev hunnik ja me põletasime selle ära teil ja aga teie ei osanud seda põletada. Ja sellepärast on see niimoodi, Jumal ütleb, et isegi kui nad on haavatud, nad tulevad ja võtavad ja põletavad selle linna. Ja nüüd on niimoodi ja siis Jeremia otsustab, et ta läheb ära Jerusalemast, läheb Benjamini maale, seal oli tal mingisugune pärisosa saada. Kallis, ma ei arvan teate, mis asja. Et ega kui sa oled Jumala laps, teate, misugune olukord sul sageli on. Kui sul on eriti päästmata inimesi su kõrval veel ja nad ei ole sellega rahul, kui sa siin oled. Nad ei ole mitte millegagi rahul, nad ei ole rahul sellega, mida sa räägid. Nad ei olnud rahul sellega, kui Jeremia rääkis neid sõnu. No Jeremia ütles, et okei, et ma lähen Jerusalemast minema, et ma enam ei räägi teile siin midagi. Aga pära minema, siis võetakse kinni. Ei, me ei taha, et sa ära lähed. Sa lähed nüüd kaldelaste juurde ja nüüd pead olema siin. Panevad hoopista tegelikult vangi. Ja sellepärast kallid me elu on selline, et kui me oleme Jumala tahtes, siis meid niimoodi loksutatakse. Jeremiat peksti, 15 salm ütleb seda, panid vangi teda kirjutaja Joonateni majja ja siis Jeremia jäi sinna kaevuhoonesse võlvitud ruumi ja jäi sinna kauaks ajaks. On jälle seal aeg. Ja nüüd tuleb kallid teine kord, kus kuningas Sitkia küsib tema käest nõu. Ja kuningas Sitkia jälle, aga kord läkitas kuningas Sitkia tema järele ja laskis ta enes ette tuua. Ja kuningas küsis temalt salaja oma kojas ütles. Kas on issandalt sõna? Jeremia vastas on. Siin ta antakse Paabeli kuninga kätte. Ja ta annab, noh, ütleme väga selgeid selliseid vastuseid. Nüüd on niimoodi, et tõusevad üles nimeliselt uued inimesed. Vaata, igal ajaloo perioodil tõusevad üles uued nimed. Kui Eesti sai vabaks, no ütleme, et meil on mõned lauljad, eks, mis tegid laulud vabaduse tulles, ütleme, see teise vabaduse tulles ja kes olid siis, ütleme, seal rahvarindes ja uued nimed, no ütleme, tulid asemele. Praegu muideks tulevad ka ajalukku uued nimed. Praegu sellel perioodil 2019 osad kirjutavad oma nimed ajalukku, et aastal 2019 nad käitusid nii, tegid nii ja nad saavad kauaks ajaks ajalukku. Siin 38. peatükki juures said ajalukku Sefatja, said Juukal ja Passur. Nukest 3 meest said ajalukku ja need said ajalukku sellega teate millega.
Nad ütlesid, et kuule, et see Jeremia on nii vastik, et see tuleks kaevu visata ja ütleme, et sellest on vähe, et ta seal vangistuses on. Ja siis on niimoodi, et ta on sellist juttu ajab, et teda tuleks õieti surmata, lasta sureb seal kaevus ära, neljas salm ütleb, sest ta teeb lõdvaks nende sõjameste käed, kes on linna alles jäänud ja nad võtsid Jeremia kinni ja viskasid ta sinna kuningapoja Malkia kaevu, kuues salm ütleb seda. Ja Jeremia vajus mudasse. Kui sa nutu laulused loed, nutulaulude, noh, Jeremia nutulaulud, nad ongi siin kohe Jeremia raamatu järel ja ma teen korraks siit lahti natukene kolmanda peatükki ja 53 salm ütleb, noh, et nad tahtsid mu elu kustutada kaevus ja pildusid mu peale kive. Vesi tõusis mul üle pea, ma ütlesin, nüüd olen kadunud. Ma üütsin su nime, issand, sügavamast kaevust, sina kuulsid mu üüdu. Ära peida ma kõrvu mu appüüde eest, et saaksin kergendust. Sa olid ligi, kui ma sind hüüdsin ja sa ütlesid, ära kaarda. Nii et Jeremia oli kaevus ja ütleme, et see Jeremia kaevusoleku lugu tuleb nutulauludest veel niimoodi välja, et ta visati sinna kaevu, talle pilluti seal kive peale ja ta tegelikult ütleme, et oled kaevus käinud. Noh, ma olen ka natuke kaevu roninud. Ebamugav tunne, vastik on niimoodi mõelda, mõtled kitsas ja paha ja siis tead neid kaevuõnnetusigi, mis inimestega on juhtunud, kus liivad varisevad ja värgid, ja, no ei ole meeldiv koht. Ja Jeremia vangistati sellisesse kohta. Ja see vangistus ei olnud absoluutselt mingisugune naljalugu, mis oli. Nüüd on niimoodi, et üks mees läheb veel ajalukku ja see on Ebed-Melek, 38:8. Üks Ebed-Melek, see on etiooplane, kui seal kuninga kojas. Ja tema läheb kuninga juurde, ütleb, et kuule, et see on jama, mis te praegu tegite. Et need mehed ei ole talitanud õieti, vaid kurjasti, mis nad on teinud profeet Jeremiale. Ja et ta sureb seal nälga ja noh, et ta tuleb sealt välja aidata. Ja 38:10 on öeldud sedasi, siis kuningas andis etioopialasele Ebed-Melekile käsu. Võta siit 30 meest. Meie ei saaks täna Jeremiat välja tõmmata, meil ei ole siin 30 meest. Kumbagi käel oli 15 meest vaja. Meil jääks täna puudu, et Jeremiat kaevust välja aidata. Vaata, ega see mudasisse vajumine ei ole nali. Võtad kaltsusid, võtad nöörisid, õpetati, et paned sinna kätte alla nii, et su käsiga otsast ära ei tõmba. Aga sa mõtle sedasi, kui 15 meest tirivad ühe käe otsast ja 15 meest tirivad teise käe otsast, et seda Jeremiat sealt mudasest kätte saada. Sest et Ebed-Melek ütles, et lähme päästame ta ära. Ja sünnib selline päästmine tegelikult, mis on. Noh, aga kuningas sitkja, nagu poleks mitte midagi olnud. Nüüd ta jälle, kui Jeremia on seal kaevust välja tõmmatud, siis varsti ütleb seda, et kuule, et läkitab sõna, et kuule, tema tahaks jälle selle sitke tahaks Jeremiaga rääkida. Ja teate, mida siis Jeremia õpetab? Ütleb, et kuningas, sul on võimalus. Vaata, kui on niisugused nõuandjad. Kui sa annad ennast vabatahtlikult Paabeli kuninga kätte, siis läheb teate, kuidas läheb. See on 7. salm ja B-osa juba seal. Kui sa lähed vabatahtlikult välja Paabeli kuninga vürstid juurde, siis su hing jääb elama ja seda linna ei põletata tulega. Sina ja su sugu jäte elama. Prohvet ütleb väga selge sõnum, et sul on võimalus praegusel hetkel. Käitu niimoodi, et tee alla andmine, annad ennast seal lihtsalt praegusel hetkel vangi ja ütled sedasi kogu lugu. Aga kui sa ei lähe välja Paabeli kuninga vürstid juurde, siis antakse see linn kandlelaste kätte ja nad põletavad selle tulega ja sina ei pääse nende käest. No, aga sitke tegelikult ei julge seda nõuannet vastu võtta, sest ta nagu kardab seal neid juute, kes olid juba seal vangipõlves ja tal on oma kartused. Ja nüüd on niimoodi, et võtta, see teema oli räägitud, kallid. Ma täna räägin kuninglikust presterkonnast. Ma räägin, kuidas tegelikult võib-olla vahest kuningad ja prohvetid suhtlevad oma vahel. Aga paljud asjad jäävad saladusse. Paljud asjad pannakse saladusse. 24 salm ütleb sedasi. Sitke ütleb siis lõpuks nii, et Jeremiale, et keegi järgu saagu teada neid sõnu, muidu sa sured. Alguses ta tõotab, et sa ei sure, kui sa muga rääkima tuled. Aga kui sa nüüd välja räägid, millised võimalusi sa mulle pakkusid, vaata, siis ma tapan su ise ära, siis sa sured. No nii, tõde varjatakse. Sellepärast meil on ajaloost õppida. Need Molotov-Ribbentropi pakte ja värke, mis no hiljem tulevad nagu lagedale. Aga kes seda teevad? No kuningad teevad. Igasugused nõuandjad on juures. Ja sellepärast asjad käivad siin selles maailmas niimoodi. Lähete, mis on? Tõde varjatakse.
Tõde varjatakse. Ja teate, mis siis kuningas sitke õpetab, ütleb sedasi, et aga kui keegi küsib su käest, et noh, mis siis ikka kuningaga räägiti? No mis rääkisid meie president ja ütleme Venema president oma vahel ja mu käest Lätis ka küsiti, et mis nad rääkisid, et ütle, mida nad rääkisid. Mõtlesin, mina ei tea, et üldist juttu rääkisid. Ja noh, ma ei oska seda kõik ütelda, mida nad rääkisid, eks. Ja siin on niimoodi, et kuningas ütleb, et aga et ametlikult esineme sellega, et Jeremia küsis süüa ja vangistuses kergendust. Noh, see oli täiesti normaalne. Ta oli ennegi seda küsinud. Ja Jeremia täpselt nii tegigi. Siis nad läksid ära vaikides ta juurest ja asi jäi saladusse. Ja kui siis, noh, ütleme, tema käest küsiti, ta ei vastanud, ta ei rääkinud ja täpselt nii see läks. Aga kallid, tegelikult on nii, et vaata, kui vaja on tegelikult, et oleksid need nõuandjad. Räägime edasi, mida rahvad ja riigid siis, kuidas nad käituvad. Kuidas meie juhid käituvad, kui siin peaks mingi muutus tulema? Nad lasevad jalga. Jätavad oma rahva. Aga nii tegid tegelikult kuningas sitkja, koos oma poegadega ja kõik suured vürstid ja ülemkammer herra ja ülemmaag ja no ütleme, need vale profetid oli ka. Aga paned tähele, kelle käest küsiti tõtt? Küsiti Jeremia käest. Ja nüüd on nii, et kui Jerusalem piirati, siis nad põgenesid ära, aga nii nagu profet oli kuulutanud, ütelnud, et aeti taga, tapeti kõik sitkja pojad. Sitkelju torgati silmad välja, väga kurvalt viiakse teda Paabeli vangipõlve ja pannakse sinna vaskahelas seda Paabelis. Linnanad põletasid tulega. A nüüd, kallid, vaadake siia, muutustajad, vaestele anti viinamed ja põllud. Nebukadnetsari käsul anti niimoodi, et vaestele anti viinamed ja põllud, teete siia elama. Nüüd ütleme, need, kes läksid sinna Paabeli vangipõlve, me teame sedasi, et kuidas nende käsi seal käis. Ja sellepärast kallid muudatused ja asjad käivad. Ja teate, ja Jumal paneb tähele, kuidas sinna praegusel hetkel käitud. Teate, Jumal tuli kaitsma profet Jeremiat niimoodi, et Nebukadnetsari poolt tuli käsk selline, et talle teete kõik, nagu ta ise ütleb. Tahad olla selles positsioonis, kus sa võid niimoodi elada, et Jumal annab sulle sellise kaitse ja varju üle, et sina saad ise oma elu korraldada, et sinuga sünnib nii, nagu sa ise ütled. Profet Jesajale tehti see nii. Ja Ebed-Melekile, kes organiseeris Jeremia kaevust välja tõmbamist, temale kingiti samamoodi elu. Issand ütles, et ma päästan sinu sellel päeval ja sind ei anta nende meeste kätte, keda sa kardad. Ja sa ei lange mõõga läbi. Sa saad enne selle osaks oma hinge, sellepärast, et sa oled lootnud minu peale. Kallid, kes võtab vastu profeti, ta profeti nime tõttu saab profeti palga. Ja sellepärast Jumal on oma sõnade taga. Üks mees aitas profetid ja sellepärast on see niimoodi, et võtta, meie, kes me oleme need õiged inimesed, kes võtab vastu õige inimese nime tõttu saab õige inimese palga. Ja sellepärast võtta, kui ma olen elus mõne korraga niimoodi teinud, vahest võtsin kätte, et saadad ühe raamatu, kas linna peale või kellegile teisele nendel võimul olevatel inimestel. Mõned käsud mul elus on olnud üksikud sellise, mis ma olen teinud. Ja tegelikult juhtub üks huvitav asi, kuidas ta selle vastu võtab? Ta ei saa sellest aru. See mõte, et poivu saadab selle raamatukese lihtsalt, et see tundub nii lihtne asi. Aga tegelikuses Jumalal on niimoodi, et tal on teada seal taga, et seal on üks õige inimene. Ja ta vaatab seda, et kuidas seda toimetatakse, kas seda võetakse vastu või võeta vastu. Ja tavaliselt on niimoodi, et ütleme, et mis selles saadetises on. Selles saadetises on Jumala sõna. Selles on see, et kas võetakse Jumalat vastu või võeta Jumalat vastu. Aga selles sõltub tohutu palju. Ja sellepärast kallid, ma täna räägin sellest, et Jumal on kõige Jumal. Ta peab olema valitsuses, ta peab olema igas ministeriumis, ta peab kõiges olema, ta peab olema seadusandluses, ta peab kõiges olema. Ja ta ei pea olema ainult mingisuguses haigekassas ja sotsiaalministeriumis, kus vaesed ja haiged toidetakse, siis hakkame veel joodikuid ja narkomaane aitama. Et nagu teatud asjad. Ja kui Riias uue põlvkonna kogudus küsis, et nad ükskord küsisid linnas, et me tahaksime linnas ka kasuks olla midagi teha, siis nendel öeldi, võtke rehad ja minge kalmistud kraapima. Et siis arvati, et seal on ristid püsti, et see on ustlike koht, kus olla. Ja ustlike koht on olla tegelikult rahva seas, kus on tegelikult vaja olla õnnistuseks. Need, kes seal juba kalmistul puhkavad, seal nende ristide vahel käimine on hoopis üks teine lugu. Ja need on juba läinud oma teed, nad on oma otsused teinud, oma valikud on tehtud. Ja seal on ilja päästi jutlust nendele inimestele kuulutada, kes seal mulle põues on. Nad kuulevad ükskord issand häält, kes on siis läinud issandas puhkama. Nad saavad osa esimesest ülestõusmisest ja need, kes ei ole issandas puhkama läinud, need saavad osa teisest ülestõusmisest ja lähevad Jumala suure kohtu ette kord ühel päeval. Aga nende võimalused seal ei muutu, see on juba lukku löödud. Ja sellepärast kallid nii ta on.
meil on kõige Jumal, ta tahab olla kõikjal ja sellepärast ära piira teda oma elus, ärme piira teda koguduse elus, ärme piirame teda meie riigi ja rahva elus. Amen. Tõuseme. Halleluja. Isa, me täname sind selle tänase hommiku ja selle sõna eest. Ja ma tänan sind, Jumal, et sa annad oma sulastele sõna. Ma tänan sind, pastor Aleksei eest, ja ma tänan sind, Jumal, et sa annad talle seda pilti, et kuningad ja preestrid peavad läbi saama ja nad peavad olema üksteisele õnnistuseks ja toeks. Valitsejad on sinust ja tarkus ja juhatamine tuleb, Jumal, sinu käest. Me täname sind, Jumal, sinu sulaste eest ja me palume seda, et tõsta üles siin need sulased sellel maal, kes julgusega oleksid valmis juhtima ka meie valitsuse positsioonides olevaid inimesi. Isa, me õnnistame meie praegust peaministrit ja presidenti ja kõiki neid ministreid. Ja isa, me palume seda, et ava nende kõrvad kuulma, Jumal, sinu sulaste sõnumit. Isa, et õnnistused võiksid tulla. Me täname sind, Jumal, et meie võime seda paluda. Isa, ma tahan uskuda seda, et see periood, milles me oleme, läheb Eesti majalukku selliselt, kus me näeme võimsalt sinu õnnistusi. Me ei näe majanduslangust, vaid me näeme majandustõusu. Me näeme rahvastiku kasvu, me näeme õnnistusi, me näeme ärkamist, mida sina, Jumal, teed. Ja me täname sind, Jumal, et me saame seda näha lihtsalt koos sinuga. Ja nende sõnumite kaudu, kui me võtame kuulda sinu häält, mida sina, Jumal, räägid. Ja sa kiitu see tänu sulle. Tänu sulle, Jumal, selle rahva eest, kellega saime täna koos seda sõna jagada. Ja ole õnnistamas neid ka, kes seda veel kuulevad ja olgu see õnnistuseks. Pane oma, Jumal, oma vaimu osa sinna nii võimsalt juurde, et see jõuab inimeste südametesse, et me saaksime uusi ilmutusi ja lihtsalt, et me julgeksime siin sellel maal särada ja olla sinu lastena valguseks ja soolaks mõjumas. Isa, kiituse tänu sulle Jeesuse nimel. Amen.